الله الرحمن الرحيم. I bayi katimi mo arafu tammi do kobo, Alla baniya toxoni ke. Gilli bayi katimi mo arafu tammi do kobo. Kalimani be ni ga noxo, kalimani naxati ya ni arafu tammi do kobo. Aya kamana kallanken butte ɲangan xata nabi ɲimmen jabe. Kamana kallanken butte ɲangan xata ya ni a gamburi yimbi janabe yimbe ŋa. Yangoni be ni ga aduna. Yangoni naxati ya ni, xa ay ha wasene, hadamaren me da, an ga na kalimani ku tammi do kobo, an ga ni ko dankanaxu kamma. Ame wasene kalima su ga, kamana kallanke butte ɲangan xati kompon tammi do kobo, ay tak. Yangoni be ni ga aduna, yangoni naxati ya ni. Ame wasene dankanaxu kamma, an ga na ko, ay yango su butaxana wuro ɲango do kiye ɲango do gunde ɲango do bange ɲango. Ke bismillah rahman rahim. Ke anda kam poto ɲere, a di like, a da daga, a di ɲam poto ɲere, a da daga. Anda Allah arsi daga, anda alkursi daga, anda walla kando xalibella. Ke bismillah rahman rahim, ya rukuni, nuwa bulle maki, fure nga wurunte. Ade nuwa bulle maki da, ga dugutu, fure nga dime be, nuwa dangar kawo fiya, annam tatu fure nga bi, bismillah. Hanga nayi setta fure nga talla atogo, mujriha, wa mursiha, inna rabbi ghafurur rahim, nuwa fure daga. Nuwa bulle maki dangi yan balle, malaikan ni segende, malaga, nabi ɲimme, fayna, toxo ɲani Ibrahima. Namudo jagaro to, gare feti, mbe noxo, Allah da bismillah rahman rahim, kine ya kisi. Ibrahima dangi yan palle, malaikan nunde segende, Allah maxa ke ni annabi ɲimme su malaga, annabi ɲimme maxa ni a toxo ngani Saliya. Ari fini Saliya, ɲogon nan bogu danga, gidenga. Saliya yan palle, malaikan nunde segende, Allah maxa ke ni annabi ɲimme su. Malaga annabi ɲimme xaye ni a toxo ngani Dawuda, ari kini ga maxen bagandi gide na maxen xada. Ken dangi yan palle, a maxa kini Sharifu maxa ki Suleiman bun Dawuda gadi na ari kini Suleiman bun Dawuda. Fanke nga maxa di kuru xore ŋuttu, Suleiman di kuru xore ŋuttu. Suleimana bun Dawuda, Allah xayindi katu Suleiman bun Dawuda nantana, bismillah rahman rahim xara. Anan daga sigi Dawuda mihrabi nga Baitul Maqdis ya na xara. Ko su dun ke ma toxo jinna gani ga koso a da su bagandi, hadamaren ga koso a da bagandi. Gangunda, gangundi serebe ga mulla, an Allah, Allah dun tenga kunno ko, an Allah tebe Suleiman bun Dawuda. Axa bismillah rahman rahim, fasungun taxu, n xaranga Dawuda minbari nga lenki. To bismillah rahman rahim, gale taran xayini, katta sabe, tunka ɲaxare, a junga, bismillah rahman rahim. Bere be yaxaren ŋa, a ga bismillah rahman rahim, xara sondo me mile katta muslima ko. A dangi yan palle, Allah maxa kini sere, maga Musa gari na dikini dukutara na ma. Musa falle a maxa kini sere ma Isa gari ni ga furu ŋarindini ga finkinto njara. Isa falle a maxa kini sere su ma annabi ɲimme ngare ni. Ada kini annabi ɲimme nga Allah ni adalla ɲaga na tirindi a toxo annabi ɲimme maxa i moto nunga ko katu duna ga gil. Yangan xata na wase texene ni ɲen na wase bo xini nga min giro gono. Yomana ko ya man kota kite na daga maga kiɲe wujune sini. Allah na tirindindi i tege foni nanti toxon na manne. Sere dan sefene, pare ɲi moto na tan toxo ɲani. Bismillahir rahmanir rahim. I ga na ko Allah na dalin kunin tunka gundin kallan kaxu. Ke falle gabsina kiten dan pe xadi wujune sine. Alhamdu. Allah dani maxan kutusire timme fo gani. Lillahi. Ani ɲa danga maxan kutusire a timmantenga ma maxan kuton fo farampere ma maxan kuto do naxasiye gante. Allah ya maxan kuto timmanten. Allah dali quli alhamdulillah wa lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharika fil mulk. Allah dali alhamdulillah alladhi la ilaha illa huwa wa lahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah dali alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa lahul hamdu fil akhirah. Allah dali alhamdulillah alladhi unzila ala abdihi al-kitab. Allah dali alhamdulillah fatir samawati. Allah dali aljanna dun ko ngana irana aljanna alhamdulillah. Alladhi ajaba anna al-husna inna rabbana al-ghafurur rahim. Bismillah, alhamdulillah, fasun da ko nga ay be ga ko. Allah dali tigeninda, inshallah yandi kamun taga, andi yen taga, na malaikan nun taga, nda al-kursi taga, nda al-arsi taga, nda walla kan taga, nda khaliban taga, nda aljanna taga, nda jahannaba taga, hadama remmu. Allah gana yonki sakini be annati alhamdulillah musin tankan. A gana ngotindi annati alhamdulillah ankorin tankan. A gana nku annati alhamdulillah musekhan. Allah gana nkorindi an ka korin tankan ne annati alhamdulillah. Ya alhamdulillah ɲa muslimon da wajibi be de ko dan xanne kamma. I be ma ko dan xanne kamma, i ga na ti kata moxo lenki mangata alhamdulillah. A giri sondo mengo, a ma giri sondo mengo, a lingi be da, a lingi be da mankin mangata ko ke. Allah dali alhamdu tigenga lillah. Anin ke Allah da i be din tiga, i be min tiga, an ke Allah jatin na du tiga. Rabbil alamin. Monu kama ɲani, a yen pa abirikina annabi ɲimme, anta Tawrata, anta Linjila. Ko me ngana sigi, a ga na ti alhamdulillahi rabbil alamin, Allah na dale, abdani, abde. Nko mondin tiga, an ga na alhamdulillahi ko, an ga na ti rabbil alamin. Allah na dale, majadini abdin ko mende tigandun fille fille maxa. Al-Fatiha taxandin tenga, taxandu fille taxandi bane, Allah foni taxandi bane, ko mende Allah foni. Ari taxandi, xadi taxandu, sikki taxandi bane, Allah foni taxandi bane, ko mende Allah foni taxandi sikkandi, ko min bane a foni. Al-Fatiha, ayni ɲari yani, Allah ga iri ti kata annabi ɲimmi. I xara xara, a kuntanga nan ta salla ɲimmen danga, an nan salli, an ga ma alhamdulillah ya ko. Kuntanga nan ta salla ɲimmen danga, an nan salli, an ga nta alhamdulillah tu. Bawani annabi ɲimmen jaabi, wa man lam yaqra ummul Qur'ana fa hiya khiddaj. An ga ma an salli, an ga ma Alqur'ana saga, an ga na Al-Fatiha, an ga ma xara, khiddaju, khiddaju, khairan tam. An salli bonon te ɲani, an salli timman te ɲani, haranga dani alimami falle manna Al-Fatiha ken xara. Allah salli su salli ni, an ga nta Al-Fatiha ken xara, nga fofo randi ken cirono. Arrahmani. Allah dani nde man dana ɲani, inshallah. Duna neman baye, duna nema logo, duna ke nema loge, duna bani ode. Allah dani juram tura, ma nema logo nte kama ɲan Allah, Allah ni nema leti ada sank. Duna kutana ndo batana, a su su kofo ɲani, duna nando gallana, a su su kofo ɲani. Ke nema, ibe dunge, ibe dunge ke nema yamma. Ibe de tiga, ibe ma tiga, Allah nema nga yamma. Arrahimi. Neman baye, xa xarxarante ɲani, dukhulil janna, janna kelle na lil muttaqina, ya xa yamma ɲalla no, ke nema a xarxare, la xarabani, Allah xar nema ɲa fay. Aljanna neman ke nga mu'minin bani ya foni, yawmal qiyaman kota, Allah re ke nema, aljanna nema, Allah re ke ɲa mu'minin bani ya da. Maliki yawmiddin. Tun ka ɲani dinan kota, maranda na ɲani. Awo seni salla ɲimmen da nganati maliki yawmiddin. Hafsi do warsiyani illa nganati maliki yawmiddin. Illa ngama yusullondi ya, ayo seni an sallinca, makse ngana sirbe ngwa xaranga. A ganati maliki ya, ayo seni a xa sallinca. Yelli ya ngana sirbe ngwa xaranga, a ganati malik yawmiddin ya xa sallinca ntinya. Bawani tini Al-Fatiha. A di taxandi tani filli, taxandelli Makka, taxandelli Madina. I da li tirindi Al-Fatiha, ta ri tani filli ya, taxandelli Makka. A ri tani filli ya, a ri ta fana, a ri Makka, ta fillandinga, a ri Madina. Ken sabu da ɲani xaranga na, ngana ni Qur'ana joppana ma ganjunga Al-Fatiha, gana timme xadi, a na ri leberi Al-Fatiha. A di, an gana ke ko, an gana ti Maliki yawmiddin. Mangati Maliki yawmiddin, a su itelle. Bawani Maliki, a do Maliki. Kenna mare muxundinte a do mare bangante. Mare muxundinte do mare bangante, an gana ti Maliki mare muxundinte mpay. Bawa na la dali wa kazalika nura Ibrahima malakuti samawati wal ard. Ken moxo wani mare bangante mpay ngadi Ibrahima warindi. Kamu mare fo bangante nga a gani ke a do xaso do san. An gana ti Maliki ay wasene surana ko nga. An gana ti Maliki xadi ay wasene mare muxundinte do mare bangante a su maranda nan Allah ya. Barajun dun kota maranda nan Allah ya, ku barajun du tambu nin tige kota. I maranda nan Allah ya, tambu sirgum a do tambu burugum. Yawmul qiyaman kota, lawni do laxirina. Annabi ɲimme, i gana tirindi tambu nin tige kota. A ti yawmul qiyaman kota, ka Allah gana hadamare muncu bagandi lawni do laxirin. Ken kota, a dinaren ti kitene, jerimen ti kitene, kangen ti kitene, xasoxullen ti kitene. Allah na gollun tugana a me ya, xana me tugana ti me golli surunya. Ken kota a tugandana, marandana ɲana Allah. An gana wutu alhamdu na Allah warere, Allah bani a foni ke. Iyyaka na'budu. Salla ɲemme yella an gana ti mbati yende ya, ana katta Allah ya. Allah na dali wali abdi ma sal. Fongo komen kende keta, komen ga din tirindi, komen ti ɲabe na katta Allah. Allah an ga sigingati Allahu Akbar. An ken Allah nan dara an ga tangane tege ke be masalle katti tege, masalle katti solle. Masalle katti ite, masalle katti ji. Allah mbatiye, ntangari jigi en kende dingani, ana katta an ken Allah mbatiye na katta ɲa. Wa iyyaka nasta'in. Men moxo xani, inshallah, ɲemme ɲande ken ko, anti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, ɲi de muriye, mande, mande, ana katta, an ken Allah. Ngana ro xote, sereranti mbakke, an ken Allah, a ga fe. Batte gani laga, sereranti sellandini, an ken Allah, a ga fe. Tora ganin kita ha sere dan to wurgina kin Allah ga ba ɲani fi xoto wurgindana. An dana tora xoto ɲanto ndana ŋa duna do laxara Allah. Xa laxaru xa su ŋa, laxaru xa su katta ŋa Allah na dalin kome. Fo ŋa nda an ga da koy lagana dan kana ko kan. Min moxo xa ni ko men ga sigi salle ŋa ŋa di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mbati ŋa katta Allah ni de mure nde mandana Allah. Min moxo xa ni xa di an ga ti kati an ga mirinde man ke fay to ko xa di. An ɲa nda ko sasa an ga sallini an ga da ko. An ɲi le tini xa di. E gari police ni ande gamu an tanga minde ma ko police ni dim bay ten. An ɲanti an boti muriyen na katta Allah an demandana Allah. Ma ille la ko daga sena kadi anga la ko daga sena kadi la ko daga sena katta Allah. Ihdina. Fon payi, komen bana kallen payi, anti Allah an ga nin kanda, salla ɲemme anati Allah an ga nin kanda. Siratal mustaqim. Yani a tolongonte ɲani, kille be gani ke, kille tolongonte ɲani ke, fati kille. Nga telle debe do debe noxo, nga telle jamane do jamane na. Kille ani musulma kun to idin kille ɲani an ga nin kanda. Anna Allah jaga nan talla ya musarrafal qulubi, ya musarrafal qulubi, asarrafal qalbi ala taati. Sondo muɲillandana ni sondo mbaguduna annara antin Allah bati. Ya musabbatal qalbi, ya sabbat qalbi ala dini. Allah sondo mun cabatindana ni sondo mu annin cabatindi musulma kundin. An ɲande ke sebe ko an gana sigi. Sallan pati nan tantalla kuboran ne nga gilla, xannen nga gilla, daga na kempe. Ngani ɲani adanga kebe ko, daga kunga nan ta sallan ɲimmenda nga kebe ko Alfatiha. Na Alfatiha ma nan tu, anna rafun daga maxontu, anna Alfatiha ma nan tu, anna Alfatiha fasirintu, bawni andalla ga dalal lemmaxun. Men ko xani antanga na sefe manga sefe kongo, sefe be anga patanta kongo, an kappalle manda. An ko sefentu, anga kongo, anga ko mumundi. Bawo nanga na foko sallen naxa an ga nta wure be wa ko mumunde nga ga mumun tan fananda. Kunga nanta annabi ɲimme njabe, kunga nanta mumini suda ma muslime suda anga sallini tike do Qur'ana annatu. Amana arafu wa ada fashriya anna kinkintu. Siratal ladina. Mon kille ɲani. An'amta alayhim. Allah anga fonnan sira ko kube ni maxa annabi ɲimmu ɲani. Ado xayifaru, ado serisiru. Annabi ɲimmu i gari kille kebe, i ga dangi kille kebe, anin xa dangini ken kille. Xayifaru ngari kille kebe, saybani i ga dangi ken kille, serisiru nga dangi kille kebe. Allah nin xa dangini ken kille, men moxo xani lemme nga sanku moxo moxo, Allah nti sanku namma. Men moxo xani wara ganta Alfati tunu. Lemmen xa hari wuron bitan binne ɲa, magana sefe, mangada ma xannen tu. Fomu mendi, fomu maxo, angana wara kati saxe nga hari wuron bitan binne ɲa. Ayi ma tu, ayi ma baka, fomu mun noxo. Men moxo xani Qur'ana saxa ani ke gu kori, ado Qur'ana mu man bakka me. Arfa bani gana bona ma Alfatiha, angana tandume ke wujube, angana yanxandi aranta fofo siron. Annabi ɲimme njabe yalla, an Alfatiha angana siro, haranga ma sura tanam duga kamma, an candi mu man cu siro. Ghayril maghdubi. Allah yemmon kille nga fe, an ke ngalla butte ɲangan xata ga wajebe. Alayhim. Kun kama ni kama, koni xani alhudiyani, butte ɲangan xata, Allah butte ɲangan xata, wajaba kamma, ya la, sere nda fo ɲanga, lemene nda fo ɲanga, nga nati, lemene ɲana, antutu, antam mamana. Dinki fure nga sikki, ga laxabana, anda fo ɲanga, nga nati, dinki fure ɲana, ken maman ɲana. Alhudiya, gollunga dalla mama, Allah fonnan sira ko, alhudi dalla da, tuwa kun cukini, Alhudiya, Allah da tunka ɲuga xunkina Alhudiya, Israila do muɲa. Allah da tunka ɲuga xoro, a di bagandi Israila ganko ɲa. Allah da nema a do kawafi, a da fangen boxo Israila ire mun kisi. Allah da kafinin kabe, a di kini Israila do muji gari katta Firawuna. Firawuna ma dunya kafi tamunde, Firawuna di jaman toxo. Israila do mun kisi, me moxo xani. A da manna ando seliwa, la tay kunne noxo, tan na tay sine, ga la tay kunne noxo, yimben to kumini. Yigande soronte nga gili kammu ga an xana, letoy gunne noxo jinga wurnu, letoy gunne noxo nga a tebullengi kamma, inte bire sigindini. I dalla ne manga, ire fesiri nga Allah o kamana kallanke, mbul fe ɲangan xata, awa jebe, alwudi kamma, Allah na moxo ɲa kamo, ango u jaribini, u ga jaribi, du ko anga butura, na maxa ɲa ke. Bawo Allah dali, kul tama kana hilla li bani Israil. Fofo garo na rakke, a ga igene, ndanya, iga fo, Yaquba de munda. Illa ma harrama Israila ala nafs. Ganta fo be Yaquba renmu ga da ke be kabi duma kamin qabla an tanzilu Tawrat. Sado Tawreta garini Yaquba kisimare a ga toyi ga di jarti ɲogon kat. Kun ko ɲogon kat ndo ɲogon. yugonti a do ɲaxe, i di ɲa dudo xos. Alla dala na kun ida ina tawreri di ti xana ina xaranjo il tongu ɲa gani. A da moxo ɲa xo, alhudiya butte ɲa ga xatan wajibi kamma. ولا الضالين. Alla, Alla moxo ɲa sankunto jama, wani sara ya ni bani sara, inte fofo tu duna ye do xenxe do minne do xarimpi. Anda kun sankundi, anda duna araya ko, wani sara, amma la xar kille ko, Anna moxo sankundi an kiɲa, o ɲana ko wani sara moxo. Bawo nanti wani sara yan sankunta a ginanti, sugondo jaxando kara.